Efa tsisy olo tsy mahafantatsa intsony ny anarana hoe Diego Suarez, tanàna izay malaza maneran-tany. Mesa tsy tokony atao intro zala, tokony asiagna intro hely baka izy. Ya mary. Pari ke. Olo ko tsisy forfait. Ta ia marigny mazagny. Ya marigny. Diego. Hita izany riavana fa madio ny faritsany Diego. Tsy hitan-doto tsy. Kenino mari. Ariagna tsy very, ariagna tsy very, ariagna tsy very, ariagna tsy very. Sanskely karaha ty fiantsamina azy. Dinao ty, anao malaky. Niggas are power, niggas are power, niggas are power, niggas are power, really gang you up power. You don't know what you started, up a bigger. Run. Bon, antsika amin'izay Alvin koragna mahakasiky nouvel an e. Ino jiaby mba raha misepasy aminazy? Bon, karaha ty izy ede. Izy ka fa nouvel an, tsara tsy misy olo mamfo. Mamo karakory zegny, afaka zavainao. Ambesa zavako vidéo igny, atsika raha misy vidéo izy. Ya izy ty. Ok. Ke karakory ma rô mandeha amin'ny mahisikisika aby igny? Araiky mandeha amin'ny sisisiny. Iro igny Manino? Bon pare. Ke karakory fomaro amin'ny boîte de nuit aby? Karaha misy tseky sasany. Zaho koa mba gaga. Não sou homem, então por quê? Também não tá a perceber. Será que eu não sou homem? Eu não sabes ser tratada como mulher? Queres pra eu ser mais um a te levar? Não, então me disparate. Posso até serrar todo o esgoto, mas não alinho. Virtão ano. Sery, asa iny andra volany io. Ataova sery tsy possible. Ino maheraka raha mishoso. Na raha tsy hainy aby ke. Aia sosonao io. Looking at my drip, looking at your drip. Whoa, mommy, look at me. Oh, I'm killing it. Whoa, swinging side to side and I'm killing that. Whoa, damn, your girl so fine, but her breath is like. Whoa, she say she wanna dance. Azafady kun. Izy io moa tsy mety atao tsaratsara hely. Karaha hafahafa. Ino fomba raha ataon'izio avô? Za baka tsara tô. Asa ino raha ataon'izio? Misy maître danseur professionnel oh. Tita
Ata pizza capatalla non costa la classe Fo fagat balla tis kisa tis mele Tantana yo kune Azambella bille fazambella biala Ke na patroyo na boss Fasamba asbian Kom espir katinen diktilen Ami kalare andos Fakaya mantan Tifa in faza topuntalala Titaka panamola Tintaka panamola Titaka panamola Tintaka panamola Titaka panamola Tintaka panamola Tantana yo Tantana yo Titaka panamola Tintaka panamola Titaka panamola Tintaka panamola Titaka panamola Tintaka panamola Tantana yo Kazabe malakana bawan mara Inan kutkat fit na mananda Zong faso manokano tinan chak fit Sora tis sora fame kono nansi La la famille Ko la famille no le famille Ski mandi Ko pa enemi makarangam tatami Chika